Maura, ¿sabes? ¡Ay, me asustaste! Pensé que no estabas. Ay, perdón, lo siento, ¿me disculpas? So, sweet Amanda here is very dramatic and basically apologized in every way possible. It is useful for us though, since we're about to go in depth with how to apologize in Spanish, ask for forgiveness, and excuse yourself like a native. Yo soy Maura, de Spring Spanish, and let's now look at 5 alternatives to lo siento in Spanish. Empecemos. Número 1. How to correctly use lo siento when apologizing. ¿Qué te pasa? ¿Has estado cabizbaja todo el día? Es que... nada. Estoy preocupada por una amiga que está pasando por algo difícil. Lo siento mucho. Entiendo que no puedas contarme. Si no hay nada que puedas hacer, lo mejor es escucharla y darle apoyo. Lo sé, pero eso es justo lo que ella no hace. Compartir cómo se siente. Se cierra y tampoco puedo forzarla. Pues sí, es lamentable, porque no contarlo y compartirlo solo lo hace más difícil para ella y para ti. Lo siento, amiga. ¿Te hago un té? Sí, gracias. As you can see in the dialogue, we generally need for the situation to be at least a little serious to use lo siento. It can go all the way to absolute seriousness, like when somebody passes away. But other everyday situations in which most of us would use lo siento would be: when you hurt someone, lo siento mucho. When you make an important mistake, lo siento. When you're being very annoying, lo siento, pero necesito luz. That being said, feel free to use lo siento according to your personality. Yo lo digo todo el tiempo, incluso para las cosas más minúsculas. You could also use another word we used in the dialogue for all of these examples. Me pregunto si sabes cuál es. Lo lamento is easily used as a synonym. The only thing is that it does have a more serious feeling and it is less used, al menos en Venezuela. Keep in mind that with all of these words, there might be slight differences depending on the country, pero nada importante que pueda causar algún problema en lo absoluto. Save lo lamento for very serious situations like, again, when somebody passes away, someone gets fired, a couple breaks up, or anything you want to be serious about. Different combinations are possible. Try the following. Lo lamento mucho o muchísimo. Lo lamento en el alma. Lo lamento de verdad. I used it in the dialogue to say something is lamentable. You can use this little word like this and it will be far more common. Try saying things like: el estado del océano a nivel mundial es lamentable, por decir lo mínimo. Lamentablemente no puedo acompañarlos a cenar hoy, pero para la próxima me les uno seguro. Just so you know, at the end of this video, we'll be covering how to use some of these expressions to show you're offended. So, why the opposite energy of apologizing? Número 2. How to apologize with perdón, disculpa y con permiso in Spanish. Gracias, eres la mejor. Perdón que te fastidie, pero ¿le pusiste miel? Ay, no, disculpa, ya te la traigo. No te tienes que disculpar, estás loca, yo la busco. Es que yo sé que te gusta con miel, pero se me olvidó. ¿Me disculpas? Amanda, deja el drama, ya la tengo. Chunk alert! Deja el drama is such a common chunk for me. Creo que mi mamá me lo decía a diario cuando era adolescente. Solo para que sepas, yo era súper dramática. You can use it with someone you're close to. También, it's all about how you say it, so it can be serious or playful. If you say it to someone who's not being dramatic at all, it's even diminishing. No es por ser dramática, but if you haven't checked that link in the description, you have to do it now. Like, ahora mismo. It'll give you access to our free Essential Spanish Chunking Kit, which is filled with everyday chunks you can start using immediately. De vuelta al diálogo.
Disculpa is a much lighter word that you can use for everyday micro-apologies. Unlike lo siento and lo lamento, this is more about apologizing than feeling sorry for someone. Así que guárdalo para pequeñas disculpas. Do not use this when something heavy happens to another person. Use it when you bump into someone on the streets. You want to be polite before asking for something, like, disculpa, ¿sabes dónde queda el Museo del Prado? You made a tiny mistake, like in the dialogue. Ay, no, disculpa, ya te traigo la miel. You can use perdón for all of this as well. It is less common for me as a Venezuelan, though. In my family, they always say, perdón solo se le pide a Dios. Catholic much. Here in Madrid, though, I rarely hear disculpa, and they do use perdón for everything. Uf, tengo que atender porque es mi jefa. Permiso. Seguro, adelante. Lo siento, es que está con un estrés esta semana que ni yo. No te preocupes, la verdad eso es mucho decir. We use permiso o con permiso to ask to be excused from something, but you're not apologizing or feeling sorry for anything or anyone. It's more for things like when you need to leave the table, Con permiso. when you need to pick up a phone call, like in the dialogue, Permiso. when you enter someone's home and you don't know them very well, or you're trying to look good in front of someone. Con permiso. Cuando yo era adolescente era dramática, pero súper educada, y siempre decía con permiso cuando llegaba a casa de mis amigos y amigas. Me ganaba a todos los papás y mamás en un instante. You can also use it when you need to pass someone on the streets. Por favor, hazlo. The public space is for all, and the other person's presence should be recognized as if they have a right to exist as well. Dicho a todos los maleducados que me chocan por la calle como si fuera transparente. Número 3. How to ask for forgiveness in Spanish. De verdad lo siento mucho por hoy. ¿Por qué? ¿De qué hablas? La idea era que compartiéramos un rato y yo estuve distraída todo el tiempo. Perdóname. Te prometo que la próxima vez hacemos lo que quieras. No, querida, no te preocupes, no es nada, de verdad. La idea era que compartiéramos lo que nos pasa y en este momento eso es lo que te pasa. Gracias, te quiero, amiga. Alright, so asking for forgiveness is as simple as saying perdón o discúlpame, just like that. That conjugation, perdón and discúlpame, is the imperative mood, que es un estado sencillo y útil sobre el que hicimos un video que puedes mirar aquí. The idea is that you tell the other person to forgive you, like I did in the dialogue by saying perdóname. I could have also said discúlpame. You cannot use lo siento o lo lamento for this. También, it's possible to ask for it as an actual question, like, ¿me perdonas? ¿Me disculpas? If you want to be even more emphatic, add a please. Por favor, perdóname. Por favor, discúlpame. To accept someone's apology, you have many options. Saying something like, acepto tu disculpa, could work, but it might be too serious and or formal for most situations. I personally would prefer saying, no te preocupes, no es nada de verdad, olvídalo, ya pasó. Número 4. Acting offended with perdón and disculpa in Spanish. No, Cristina, disculpa. Yo lo que te dije fue que Ángel se iba a encargar de eso, no que yo no quería hacerlo. Sí. ¿Disculpa? No creo que sea necesario llegar a tanto, Cristina. Mejor conversamos en otro momento cuando estemos más tranquilas. ¿Qué pasó? ¿Qué te dijo? Se volvió loca y se puso a insultarme a mí y a todo el equipo. Y no, eso no es aceptable. Que se calme y ya hablaremos.
Tell me you got the shock in Amanda's disculpa, because that's what this whole section is about. Sé que se puede hacer lo mismo en inglés. Así que solo hay que saber que funciona exactamente igual en español. Use your tone and fight other people's bad vibes by simply saying disculpa o perdón. Whichever suits you best will work just fine. Summary. How to apologize in Spanish. For everyday minor things, you can use lo siento, perdón, disculpa. For serious things you feel sorry about, use lo lamento. For things like leaving the table, picking up a phone call, or passing someone on the street, say con permiso. To ask for forgiveness, you can use ¿me perdonas? Por favor, discúlpame. Now that you have learned how to navigate the world of apologizing and feeling sorry in Spanish, how about learning how to wish someone well or good luck? We say many more things than just buena suerte. Follow me there and continue this lesson with me right here.